Txiv ntxawm, es koj qhia seb koj hu cas thiab koj nyob rau qhov twg rau lawv cov tsoom niam txiv sawv daws ho tau paub txog koj thiab. Kuv ces hu ua Yawg Xaiv Kawm Hmoob Hawj, kuv nyob rau hauv zos Laj Puv no thiab xwb. Kuv tuaj kom tus ntxhais no nws kho kho zoo li uas tau ob peb hnub no, thov zoo zog lawm thiab, tes taw los zoo li ho mus tau kev lawm. Tej zaum yuav hum rau nws cov tshuaj, leej twg muaj mob li kuv no ces ho tuaj nws ho kho, tej zaum kuv yuav zoo thiab xwb. Sawv daws txawm nyob deb nyob ze los peb yog Hmoob xwb ces ho yooj yim hais lus na mog. Muaj mob muaj nkeeg los lawv ho muaj ib lub niag ti no tseem nyob deb nyob ze los lawv ho yuav xav npaj tau lub sij hawm tuaj kho rau lawv thiab li ntawd yom. Muaj mob ces txawm deb kuv tuaj xwb lauj. Yog li ntawd no ces nej cov kwv tij phooj ywg sawv daws nej twb tau los hnov kuv tus txiv hlob ntawm no nws tham txog ntawm nws qhov mob no yom. Txiv hlob koj mob tau tsawg xyoo los ne? Mob tau ua 8 xyoo. Mob tau 8 xyoo yom. Mob tau 8 xyoo los lawm no yom, ces koj kuj mus yuav yuav tshuaj tej, tshuaj mas yuav tas tsis paub hais npaum twg nyiaj tas muaj plaub tsib caug caum nyiaj tab mas tsis zoo li. Ziag no ces tej zaum yuav zoo mus lawm. Ua tsaug ces peb ho sib sib zog theo dõi mus thiab seb hnub twg yog txiv hlob zoo lawm no los peb kuj ho yuav qhia los rau nej sawv daws tau paub thiab li ntawd na yom. Es ua tsaug ntau rau koj thiab txiv hlob na.